kıymetli cemaatimiz cenaze namazı kılınacaktır. Cami içerisinde de ön safta saf üzere alalım. Allah için namaza, Resulullah için salavata, Seyyid için duaya, her bir niyetine uygun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun Fotoğrafı da arabaya verelim.
zaman Nurettin Albay'a Buyurun efendim. Buyurun. Yüzlerce ekmeğinden alalım. Alın şu malzemeleri hemen.